اولین To a question from TV regarding the establishment of NATO's missile system along Turkey's border with Syria, the Iranian Defense Minister had this to say. The Yazahra air defense system will complement Iran's long-range air defense network. It engaged targets with ranges from 5 to 400 kilometers and at altitudes from 5 meters from near space. The system is firing from air and has all-weather day and night capability to carry out simultaneous engagement of multiple targets. Self-sufficient in short-range air defense system. The country's defense minister says with the introduction of Yazahra group of anti-aircraft weapons and tactics, low-altitude air threats, primarily helicopters and drones or low-flying aircraft, will have no chance of entering. System is being mass-produced for the country's ground, air and naval forces. Current design, the new mobile air defense system features an active radar that can provide 360-degree tracking of targets. Its land-based missile system is mounted on a truck, giving effective coverage against fixed and rotor-winged aircraft, manned air vehicles and air-launched missiles.
البته این چیزی که الان داره نشون داده میشه در واقع سامانه سوم خرداد دو بخش پدافندیه، ولی دشمنانی که تا مدت پیش به توان تهاجمی خود می‌نازیدند با پیشرفت‌های ایران اسلامی ناگهان تغییر رویه داده، پشت سر گذاشته و طعم تلخ تحقیق را در بهره‌مندی از ابتدایی‌ترین حقوق پدافندی و از این رهگذر انگیزه مضاعف برای سامانه‌های پدافندی کسب کردند. همگام با دیگر یگان
هدف را به طور همزمان کشف و ردگیری نموده و به طور خودکار موشک‌های در دسترس را در روی خطرناک‌های هدف قفل می‌کند. در این مرحله موشک با استفاده از تکنیک پرتاب سرد به صورت عمودی تا ارتفاع 30 متری اوج می‌گیرد و هدایت آن در مراحل نخست و میانی به شکل هدایت اینرشیایی با تصریح مسیر رادیویی است و به محض رسیدن به راز موشک توسط سیستم هدایت فعال داخلی انجام می‌شود و در صورتی که برای رسیدن به اجرای مانورهای سنگین ضروری باشد، این موشک وارد فاز ابر مانورپذیری خواهد شد. اجرای این مانور که برای هواپیماهای پیشرفته در نظر گرفته شده، یک سیستم انعطاف پذیر کنترل گازی دینامیکی است که توانایی منحصر به فردی را در رهگیری هدف به موشک می‌دهد. اما در این میان بدقولی فروشنده در تحویل سامانه‌های خریداری شده محققان نظامی را به سمت طراحی و ساخت داخل هدایت کرد که نتیجه آن حضور سامانه باور 373 در خط آتش‌بارهای پیشرفته ایرانی است. به موقع